Dzisiaj jesteśmy znowu na zabytkowej kopalni Ignacy i akurat za mną jest hala sprężarek, niedawno oddana do użytku, nasze piękne kuple. No i dzisiaj jedziemy do Rydultów, znajomi się na mnie patrzą i się krępuję, do miasta, z którego połowicznie pochodzę i w życiu wcześniej nie przypuszczałam, że będę tam jechała na wycieczkę. No i nie dość, że jedziemy na wycieczkę do Rydultów, to jeszcze ja mam super przyjemność tę wycieczkę oprowadzać. No, więc co? Tradycyjnie start, oprowadzanie po kopalni Ignacy, naszej szanownej wycieczki, znowu wyprzedanej dodajmy, a potem już do autokaru i na Rydy. Może jeszcze powiem. Wiecie, że kocham moją pracę. Zobaczcie, mamy całą taką wielką grupę. Zapełniliśmy cały taki wielki autokar i trzeci raz z rzędu ludzie chcą z nami jeździć. To jest super. Teraz jesteśmy na osiedlu Karola, muszę sobie tutaj podpatrywać. Zobaczcie, jaka nieudana rewitalizacja. W sensie tutaj mamy cegłę, która w ogóle nie powinna tak wyglądać, dach, który nie powinien tak wyglądać. Oryginalnie zostały niektóre chlewiki. Także tu mamy tylko elementy tej oryginalnej architektury i nowy plac zabaw. Dobra, muszę wracać do grupy. Ale ludzie są zainteresowani i ogólnie z familoków też powychodzili ludzie się pytać, jakby, no może nie, że co wy tu robicie, czy coś takiego, tylko wow, że w ogóle ktoś przyjechał. No bo to osiedle w ogóle kiedyś było większe, familoków w Rydultowach było więcej. To osiedle było podzielone na część północną i południową, po 10 familoków każde. Każdy familok był podzielony na 4 mieszkania robotnicze. No, a tam mamy naszą szarlotkę piękną w tle. Tam też za niedługo będziemy. O, tu taki trochę lepszy view. No, musiałam się oddzielić od grupy, naprawdę mamy mnóstwo ludzi, a chciałam też poopowiadać trochę do kamery, jeżeli was dzisiaj tutaj nie mogło być, bo już na przykład nie wystarczyło miejsc, albo nie mogliście przyjechać. No, także no, miejsce jest bardzo urokliwe, ale kurczę, kto klepnął tą rewitalizację? No. Kto? Jezu, gdyby moja babcia tylko żyła, żeby to zobaczyć, że na Machnikowcu mamy... Co to są? Jakieś zawody biegackie? Natomiast panie, przypomnę już... I love Rydultowy. Jesteśmy na Machnikowcu. To jest... Czekaj, jakby to nazwać? To jest takie rydultowskie... Rydultowski Central Park. Tak. Z Golden Gate'em jakimś. Tutaj, nie wiem. Nie, bo Golden Gate łączy. Mamy tężnię. Teraz będziemy sobie siedzieć w tej tężni na chwilkę chociaż. No, Machnikowiec to jest staw powstały w wyniku działalności kopalni KWK Rydultowy Anna. Jest to tak ładnie, naprawdę. Jest to świetnie jeszcze tężnia, super. Tutaj można sobie rybki łowić, czego ja nie robię za bardzo. No, ale mówię. I mamy właśnie zawody sportowe. Super. Mamy i tężnię. Słuchajcie. Tutaj podobno do pół godzinki można sobie spędzić czasu. Tak ładnie pachnie, jest tak świeżo. Super. Podoba mi się bardzo. Dobra, ostatni look na Machnikowiec i co? I skałka. Dobra, teraz jesteśmy, już pogadałam z ludźmi. Jesteśmy na naszej rydultowskiej skałce, czyli na stanowisku dokumentacyjnym przyrody nieożywionej. No i kiedyś było tego tutaj więcej, ale powstało osiedle. Mamy tutaj skały karbońskie. Tak. No i jeśli chodzi ogólnie o ten cały obszar, to tutaj jest druga ważna rzecz, którą musicie wiedzieć. Mianowicie, że w Rydultowach istniało aż 5 podobozów Auschwitz. I tutaj, tu gdzie teraz stoję, to co za mną widać, to było kiedyś miejsce straceń jednego z nich. I o ile tam, kleję zdjęcie, bo nie mogłam akurat nagrać, tam jest tablica pamiątkowa odsłonięta w 1975 roku, w 30. rocznicę zakończenia wojny.
II wojny światowej, to tutaj tak naprawdę oprócz dziko palonych zniczy nie ma za bardzo informacji, że było to miejsce egzekucji, miejsce straceń, więc o ile całe miejsce jest zrobione bardzo fajnie, można tutaj usiąść, dużo się dowiedzieć pod względem przyrodniczym, no to gdzieś tam brakuje tego aspektu historycznego. Dobra, ja zaraz zamykam grupę i lecimy już na 2 ostatnie punkty programu. Obydwa są związane z kopalnią. A oczywiście więźniowie tego właśnie pobliskiego podobozu pracowali właśnie w kopalni Rydułtowy do 1945 roku, nazywaną Charlotte Grube. No i stąd właśnie z tej oryginalnej nazwy, z naszej Charlotte, bierze nazwę największa hałda w Europie, czyli Charlotta. No, takie atrakcje tylko z Ignacym, że sobie jeździmy po terenie kopalni. Mamy wagę. Super. Jakby ktoś miał ochotę na przykład resztę życia ukrywać się gdzieś w tunelach pod ziemią, to teraz ma okazję, może wyskoczyć i gdzieś tam się wmieszać. No, raz, dwa. Ja bym tak mogła. Dzisiaj to mi dosłownie brakuje rąk po prostu. Teraz podzieliliśmy się na 2 grupy i jedna grupa jest przy hałdzie Charlotta, najwyższej hałdzie w Europie. I te wszystkie rzeczy, które tutaj widzicie, infrastruktura, to wszystko jest teren kopalni, jest to teren czynny. Mamy tam w tle napis Charlotta, mam nadzieję, że będzie dobrze widoczny. I tam w oddali mamy zabudowania kopalniane. Zaraz się udamy na kopalnię do Izby Tradycji. Jak na razie tutaj brylujemy sobie pod hałdą, gdzie można się zrealizować fotograficznie. No a zaraz lecimy właśnie do Izby Tradycji. Będzie osobny vlog z tej hałdy. Się tam wybieram. Myślisz, że one jedzą mlecze? Myślę, że nie. Ale a co się stało w tej grze? Jestem tak niespełniona, że nie mogę go pogłaskać. Taki mamy drób w Rydułtowach. Taki... O. Tu... To nie jest gęś przecież. Skąd się tu łabędzie Powiem wam, że chyba ten struś jest większą atrakcją i te emu niż ta hołda. Myślę, że chyba tak. Wiedzieliście, w którą uliczkę skręcić. I to jest jakaś dopłata do tego strusia? Ja bym nie ryzykował takich pytań, bo mogą być pozytywne odpowiedzi.
robicie jedzenie. Trzeba zrobić film z jedzenia, bo jemy wodzionka. Ja się do tego nie... No, ale spoko, kameruje tylko mój talerz. Nie ma tu ludzi. Dzisiejszą przygodę kończymy w sprężarkowni z Ignacego. Mamy tu dzisiaj przez ogólnie jakiś czas wernisaż Wytatuowani Śląskiem, więc zapraszamy serdecznie na nasza hojmkluba na kopalnię Ignacy w Rybniku. Można sobie zobaczyć nie tylko tę piękną halę sprężarek, ale też te wszystkie fantastyczne zdjęcia z fantastycznymi, nie umiem się już wysłowić, fantastycznie wytatuowanymi ludźmi. Także zapraszam serdecznie i następna wycieczka już za 3-4 tygodnie, także tam również zapraszam. Thank you.